Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur PixInsight. Aujourd'hui je voudrais vous proposer une méthode pour gérer les couleurs en SHO. Ça fait un poil plus d'un an que je fais du SHO maintenant et j'avais déjà fait une vidéo tutoriel sur le mixage SHO et la couleur. Donc il y aura certaines similitudes avec ce que j'avais fait précédemment, mais j'ai complètement revu ma copie parce que j'ai enfin réussi à trouver une méthode qui me permettait d'avoir 3 couleurs différentes dans l'image SHO. Le défaut que j'avais dans mes images d'avant, c'est que justement elles étaient plutôt à 2 couleurs mais pas 3. Donc j'ai essayé de trouver une méthode, j'ai enfin réussi et j'ai bien galéré, croyez-moi. Et voilà pourquoi est-ce que je souhaite la partager avec vous aujourd'hui, parce que quand on cherche sur internet ou même sur les forums, en fait il y a peu voire pas de vidéos ou même de tutoriels qui proposent une gestion de ces 3 couleurs là, le bleu, le vert et le rouge par exemple, en SHO, et je trouve que c'était dommage et je trouve que c'est un outil formidable malgré tout de pouvoir gérer et s'amuser avec une palette enrichie en SHO. Nous allons donc commencer. Là j'ai simplement fait un mixage SHO avec le script Taipei. Ce script là malheureusement n'existe plus en natif dans la dernière version de PixInsight, mais peut-être que vous pouvez le trouver sur internet ou sinon sur le site de Laurent Bourgon, parce que c'est lui qui en est l'auteur. Et j'ai ensuite fait une montée d'histogramme classique, hein, et le rendu que j'ai à la sortie de ce mixage SHO, c'est celui-ci. J'ai fait exprès de le garder pour que vous voyez en gros l'aspect que ça va donner au départ et le rendu qu'on aura par la suite. Ce qu'on constate, c'est qu'il y a du magenta partout, et je vais m'attacher à retirer le magenta par la technique que j'avais déjà décrite dans mes tutos, et en utilisant donc le process SCNR. Donc vous allez dans Process, chercher le SCNR qui est l'anti-vert, bien sûr. Et là on va pas le faire sur cette image, mais sur l'inverse. Donc CTRL plus I, et vous allez voir que le CTRL I, voilà, le magenta va ressortir vert. C'est pour ça qu'on va utiliser l'anti-vert, et je vais nettoyer cette image inversée de son vert, et quand je vais la repasser en normal, eh bien ça va me retirer la totalité du magenta. Voilà. Et enfin, CTRL I à nouveau, et la magie va opérer. Hop, plus de magenta. Donc, premier constat, j'ai une image qui est encore assez terne, c'est normal. Vous voyez qu'une montée d'histogramme, en fait, c'est un parti pris, hein. Je cherche pas à avoir une belle image au départ, je cherche simplement à avoir suffisamment de contraste et des couleurs, sans non plus aller faire flamber l'ensemble, parce que je préfère en garder encore sous le pied, plutôt que de tout de suite utiliser le potentiel de l'image, qui va être compliqué à gérer par la suite. Ce que je constate, c'est que j'ai de la rouille ici, j'ai du vert doré par là et du bleu au centre. Et donc je vais essayer d'accentuer ces 3 couleurs là en venant chercher plus de couleurs rouille, brun sur la bordure ici, garder peut-être un peu moins de vert mais tirer vers le doré dans cette partie là, et enfin ici accentuer le rouge et accentuer le bleu. Et pour ça, et c'est là où il y a des similitudes avec ma précédente vidéo sur le mixage SHO, eh bien je vais utiliser le script Color Mask. Donc vous allez dans Script Utilities, Color Mask, et ce script va vous permettre de générer des masques qui sont issus en fait des couleurs présentes dans l'image. Vous avez des couleurs prédéfinies, mais rien ne vous empêche d'aller régler vous-même les points d'entrée et points de sortie de couleurs pour générer vous-même vos masques. Donc rouge, vert, bleu, cyan, magenta, jaune, et on va commencer par générer le masque vert. Vous voyez que là les valeurs ont changé. Je suis bien sur la génération d'un masque de chrominance, et ici je vais retirer 3 layers pour flouter le masque. Vous cliquez sur OK. Donc c'est un pixel mat qui va travailler. Voilà. Et qui va nous sortir un masque qui justement est représentatif de la couleur verte dans l'image, dépourvu d'étoiles. Donc ça c'est le côté intéressant, c'est que ça va me permettre, voilà, vous voyez, de gérer justement, d'accentuer sur ces parties-là. Alors si vous estimiez que le masque n'était pas assez prononcé, vous faites une petite courbe pour augmenter sa luminosité, et vous aurez comme ça plus d'effet. Moi je vais simplement, pour la vidéo, garder cet exemple-là. Vous positionnez le masque, je vais retirer sa visualisation, mais l'actif du masque est toujours là, vous voyez, l'onglet est marron. Iconiser pour ne pas prendre trop de place, et je vais me servir presque exclusivement dans ce tutoriel du process Curves Transformation. Et on va presque tout faire à la courbe en fait. Donc je m'assure que l'image soit active par un clic bleu, vous voyez le bandeau bleu est actif, comme ça le preview va me sortir, hop, mon image. Je vais ouvrir un peu plus, et je vais chercher le canal vert. Et en fait c'est beaucoup sur le canal vert, je me suis rendu compte de ça, c'est beaucoup sur le canal vert qu'on va travailler. Pour comprendre, si je baisse le vert j'obtiens du rouge, si je monte le vert j'obtiens du vert, pardon. En gros c'est ça. Et alors à moi de trouver les dosages dans la courbe pour pouvoir gérer ça. Je vais chercher à
ici gagner dans les couleurs rouille et garder la couleur verte ou l'augmenter légèrement ici pour avoir du doré. Donc je vais, en cliquant avec la croix là sur le preview, faire un clic gauche et ça va me donner, vous voyez, un trait là dans la courbe, et je vais faire un point à cet endroit là. Et enfin, je veux préserver les couleurs qui sont présentes dans ces petites nébulosités et j'ai un point qui est ici. Je vais donc descendre pour aller chercher à rougir légèrement, voilà, cette partie de la courbe, et vous voyez qu'inversement proportionnel, l'autre va s'augmenter. Pour vous montrer avant-après, ça c'est avant et ça c'est après. Et si vous surveillez dans cette partie-là de la nébuleuse, même sur ce bord, mais regardez, surtout sur celle-ci, je vais refaire avant-après, avant-après. On commence à gagner dans des teintes qui sont beaucoup plus rouges. Je vais voir si je monte très légèrement celle-ci, est-ce que... Ouais, c'est pas mal, on gagne un peu dans le vert, ça va être assez sympa comme ça. Une fois que vous êtes satisfait, vous cliquez sur le carré pour appliquer à l'image. Cette façon-là de faire ces courbes, on va les appliquer plusieurs fois, donc inutile en une seule passe d'aller chercher quelque chose de très fort. Par exemple, là ce qui s'affiche, ce serait le résultat d'un deuxième passage de la même courbe. On va voir ce que ça donne, avant-après, avant-après. Et vous voyez que ça devient sur des couleurs quand même assez intéressantes. Là ça rougit bien, là on commence à arriver vers le doré, on perd un peu de vert, donc peut-être que je vais diminuer légèrement le point du... monter pardon, un tout petit peu le point du haut, pour pas trop perdre ce vert là. Et vous cliquez à nouveau sur le carré. Voilà, et donc vous voyez là j'ai largement rougi le pourtour de la nébuleuse en conservant quand même une nuance dans le vert ici qui est en train de devenir légèrement doré. Je peux mettre reset puisque j'ai fait 2 passes et moi j'ai l'habitude de travailler de cette manière là. Je vais retirer ce masque parce que je n'en ai plus besoin et je vais en générer un nouveau. Je retourne donc dans Script, Utilities et Color Mask. Alors une petite chose, à chaque fois quand vous allez dans Color Mask, assurez-vous que dans Target Image vous ayez bien cette image de référence. Et cette fois, non plus le vert, mais je vais me sortir moi le masque jaune qui, vous allez voir, en fait ressemble à 2 gouttes d'eau au masque vert. À nouveau je vais retirer 3 layers pour flouter mon masque et je clique sur OK. Voilà, le masque est arrivé. Et vous voyez, à peu de choses près, il ressemble presque à l'autre, mais il y a quelques petites nuances. Je vais l'appliquer à mon image. Je l'iconise. Et je reclique sur l'image pour la rendre active. Preview. Et même principe. Donc cette partie-là, je veux continuer à les brunir. Donc ça correspond à cette région-là de la courbe. Et inversement, tiens, on va prendre par là, ça, top, qui est juste au-dessus, je veux pas non plus le perdre. Donc je vais monter par exemple légèrement là-haut et baisser légèrement ici. Et on va voir qu'est-ce que ça va donner en termes de rendu. Alors ça c'est avant et ça c'est après. Et vous voyez qu'on, alors même si c'est léger, on gagne encore un peu dans les teintes rouges. Et vous cliquez sur le carré pour appliquer à votre image. Et de plus en plus, comme ça, par itération, votre image elle va prendre une dimension de couleur importante dans les différences. Alors là c'est trop fort, vous voyez là on arrive sur du vert fluo, là à limite, là aussi c'est pas joli. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que cette courbe là, elle est trop forte. Du coup, je vais le diminuer. Voilà, toc, comme ça. Et avant, après, Donc là j'ai des couleurs qui commencent à ressortir jolies comme tout là dans le rouge, mais je trouve que globalement ça reste assez plat comme image. Ce qui est intéressant sur des nébuleuses qui ont un pourtour de matière assez important et un trou au centre, comme la rosette aussi par exemple, c'est de faire ressortir de façon lumineuse le pourtour et de laisser peut-être moins lumineux le cœur pour que ça donne une impression de 3D, enfin de profondeur. Ce qui va être plus lumineux va vous sortir en avant-plan, ce qui va être moins lumineux va sortir en arrière-plan. Et c'est comme ça que vous allez donner de la dimension et de la profondeur à votre image. Et pour ça, en utilisant donc déjà cette courbe de vert, je vais rajouter une courbe par-dessus celle-ci en allant cliquer sur L, la composante de luminance. Et ce que je vais souhaiter faire, moi, c'est rajouter des contrastes. Et pour rajouter des contrastes, par exemple, je voudrais diminuer, alors soit les nuages sombres ici, on va voir où est-ce qu'ils sont placés, ils sont situés là, toc, voilà. Et je voudrais faire ressortir les petites nébulosités de bordure ici, qui sont jolies comme tout, et qui sont situées juste ici, sur la courbe. Descendez le point que vous souhaitez assombrir, donc ça va foncer l'image, et inversement vous montez légèrement
celui que vous souhaitez éclaircir. Et vous allez voir en faisant avant-après, avant-après, voilà, que la bordure, ici ça ressort plus, là, on commence à donner plus de relief à cette bordure. Donc c'est un petit plus qui va se rajouter à cette courbe de verre qu'on a fait pour mettre en relief, commencer à mettre en relief la périphérie. Et vous cliquez sur le carré pour appliquer. Voilà. Je vais mettre à 0 à nouveau les courbes. Je vais retirer le preview et je vais retirer le masque. Donc j'ai géré, vous voyez, là on a une jolie couleur rouille qui se profile. Là la bordure vert doré qui est en train de se mettre en place. J'ai plus besoin de ce masque là. Et je vais en générer un nouveau, qui va être le masque bleu. Alors sachez que moi je ne fais pas le masque bleu, le bleu en fait je le gère sous Photoshop, je trouve qu'on a de meilleurs résultats, souvent, et vous allez le constater là sur l'image qu'on va obtenir, souvent on a beaucoup de fonds de ciel, les halos qui ressortent dans le masque, c'est pas terrible. Donc là je vais le faire pour le principe de compréhension de la vidéo, hein, donc je retire 3 layers, j'ai cliqué sur Blue et je clique sur OK, mais sachez voilà que en général là à ce stade là je peux basculer sur Photoshop pour aller terminer les dernières courbes, les derniers réglages de couleurs, ça ce sera le sujet de la prochaine vidéo sur la couleur en SHO, version Photoshop cette fois. Voilà, hop, le masque est terminé, et vous allez tout de suite voir de quoi, voilà. Alors là c'est pas mal, on a au moins le cœur, mais vous voyez il y a beaucoup de fond de ciel, les halos, voilà, donc c'est pas terrible, mais on va faire avec. Parce que là le bleu il est un peu triste quand même, hein. Et j'applique comme masque, j'iconise l'image, je reclique sur l'image et je fais un preview et je vais me rendre cette fois sur le canal bleu. Donc là je vais vouloir augmenter le bleu. Du coup c'est très simple. Vous vous placez dans la portion moyenne de la courbe et puis vous allez augmenter. Et vous allez voir, voilà, là, le bleu vous voyez est en train de ressortir. Je vais vous montrer avant-après, avant-après. Et on gagne un joli bleu. Le souci c'est que ce bleu se teinte légèrement de magenta. Alors le petit truc pour éviter ça, comme le magenta contient du rouge quelque part, cliquez sur la courbe rouge et en prenant un point équivalent, et bien cette fois vous allez baisser le rouge et vous allez voir, désolé pour l'hélico qui passe, voilà, en baissant le rouge, regardez avant après, et bien j'ai un joli bleu, hein, assez sombre, assez prononcé quand même, qui vient teinter le cœur de la nébuleuse et qui rajoute du coup beaucoup plus de jeu de couleurs avec les bordures qui étaient beaucoup plus présentes. Donc là moi ça me va et je clique sur OK. Voilà, j'en ai terminé avec ça. Hop, je peux retirer ce masque, je n'en ai plus besoin. Et je vais remettre ma courbe à 0. Et là, maintenant, je vais faire une courbe classique pour aller diminuer le fond de ciel. Donc, je vais prendre un clic dans le fond de ciel qui correspond à cette partie-là. Voilà, puis je vais prendre un point un poil plus haut ici. Cette portion-là, déjà, je vais faire un preview, ça va aider. Voilà, cette portion basse là, ben, je vais diminuer le fond de ciel. Vous allez voir que ça va s'assombrir. Voilà, top, pas plus. Et l'autre, au contraire, je vais, alors on va peut-être prendre un point un peu plus bas, je vais la remonter, et en la faisant remonter, vous voyez, voilà, j'ai les contrastes qui commencent à péter, et en même temps les couleurs qui ressortent plus. Petite prudence sur une courbe, et ça c'est valable pour n'importe quelle courbe que vous ferez. En gros, cette portion là de votre courbe correspond à vos étoiles. Plus vous allez faire monter la courbe par là, c'est-à-dire l'éloigner de l'axe sur lequel elle était ici, plus vous allez faire cramer vos étoiles. Alors, je vais faire un exemple, hein, bien moche, si je pousse à fond, voilà, alors vous voyez, ça c'est joli, hein, ça fait tout péter, bien à l'américaine, mais en revanche, vous notez que les petites étoiles là, tout flambe, c'est vraiment pas beau. Donc deux possibilités, soit vous prenez la courbe et vous la ramenez sur l'axe, ça va épargner un peu plus vos étoiles, mais ça reste cramé. Soit au contraire, et bien simplement, vous y allez par petites touches, et je vous invite à faire ça. Voilà, vous voyez, avoir en fait un décalage entre l'axe et la courbe ici qui soit vraiment minime, qui vous permettent de contraster, hein, mais qui reste minime. Et si jamais c'était trop fort, et ben hop, vous prenez un point, et puis vous descendez légèrement, et ça va épargner vos étoiles. On va faire avant-après. Voilà, je gagne en résolution, je gagne en contraste et en couleur, et je vais pouvoir appliquer à l'ensemble. Alors là, je suis en train de me dire, j'ai une teinte globale qui est un peu verte, donc je monte sur le canal vert, et je vais par exemple, parce que je veux pas perdre non plus les informations qui sont là-haut, hein, dans le vert, je vais voir ce que ça donne si je clique par là, pour me faire une idée. Oui, donc c'est assez haut, donc je vais épargner les hautes lumières en mettant 2 points, hein, comme ça je suis sûr que la courbe, la courbe elle bouge pas, il faut que ça reste sur l'axe. En revanche, je vais légèrement diminuer la partie basse, et vous allez voir, voilà, tout de suite, ça a tendance, ça va vite, hein, faut faire vraiment gaffe, à flamber, à diminuer
le vert. Et là, on gagne vraiment dans la couleur rouille, dans la couleur dorée. Donc ça c'est avant, ça c'est après. Si jamais vous voyez que votre image vire trop vers le magenta, parce que c'est ce qui va se produire si vous descendez trop la courbe, oui, je vais vous montrer, voilà, je la descends trop. Et bien, alors on a des jolies teintes, hein, c'est sûr, mais l'image magenta c'est juste pas possible. Et bien éventuellement, vous prenez le rouge et vous le diminuez. Et vous allez voir qu'en diminuant le rouge, voilà, et ben on a une image qui va être un peu plus équilibrée. Alors elle reste un peu dominante magenta malgré tout, hein, mais c'est plus équilibré. Donc là je vais retirer ce point là, je vais retirer le point aussi sur la courbe verte qui est un peu trop fort. Je vais remonter parce que c'était trop puissant. Et si jamais ça vous semblait trop poussé, ben vous reprenez un point et vous le remontez un peu, voilà, pour diminuer légèrement. Et là le rouge étant moins présent, je vais peut-être le baisser un tout petit peu. Voilà, donc ce que j'ai fait, j'ai augmenté le bord de la nébuleuse, j'ai baissé le fond de ciel, j'ai ensuite diminué le vert dans la partie basse lumière et j'ai légèrement diminué le rouge pour ne pas faire flamber le magenta. Je peux même le baisser encore un poil. Voilà, hop, non là c'est trop. Si vous baissez trop, vous allez revirer vers le vert, donc c'est vraiment subtil. Hein. Et enfin, sur la courbe verte, j'ai remonté le haut. En revanche, là je suis en train de constater, là la courbe verte, vous voyez, elle est en train de mettre du vert fluo. Ouais, en fait ça me plaît pas, ça me plaît pas. Donc je vais retirer la courbe verte tout court. Ça va être beaucoup plus simple, hein. Vous faites CTRL et vous cliquez sur les points, ça va les retirer. Voilà, toc toc. Et je vais rester comme ça, je vais juste garder celui du bas qui est très léger avec la légère baisse du rouge. Là, voilà, comme ça c'est quand même mieux géré, ça fait moins de vert fluo ici, c'est plus sympa. Et quand vous avez un rendu qui vous plaît, eh bien vous cliquez sur le carré. Voilà, et ça correspond à une deuxième passe, vous voyez, qui est vraiment pas jolie du tout. Et ce que je peux faire enfin pour terminer, une petite courbe de saturation. Alors je prends le milieu, je monte très légèrement, pouf, et je vais appliquer à l'image, juste pour booster légèrement les couleurs, pas trop fort, hein, et pour donner un peu plus de chaleur à tout ça. Voilà, nickel. Et donc là, vous voyez, par rapport au point de départ, eh bien, on a une image qui présente trois couleurs différentes. Du rouille brun, du bleu, du jaune doré, des étoiles qui sont colorées, pas cramées, et un contraste qu'on peut continuer à affiner. Hein. Moi, je m'arrêterai là en fait pour le mixage de la SHO parce que je le mixe avec une luminance par la suite. Mais si vous ne faites que du SHO, vous pouvez continuer les courbes. L'intérêt, c'est que vous ayez compris le principe d'isoler certaines couleurs et de gérer avec le canal vert. En baissant, j'obtiens du rouge. En montant, j'obtiens du vert. À vous de doser les différents états. Cette vidéo est terminée, merci de l'avoir regardée jusqu'au bout, j'espère qu'elle vous aura été plaisante et qu'elle vous sera utile, et je vous dis à bientôt pour la suite de ce tutoriel, cette fois sous Photoshop. Bonne journée!